Bokrani kami beraina thangai bike khokjaka khoroksa bike khokjaknani mung Juton Deborma bini kami Gulok Thakur para o pati mung patika Mars talni si Shalmarini Aisuk Jorawa bini bike kemamani kami engka Kala Shoti para bini bike number engka TR01 AC 6951 Pulsar NS 200 Aisuk ni mane ko tinta rogong khana tinta ka ara jadi yo sama kham horota adino kalbari butong mula amne bage adino borok dadino 11 ta wono maisa wi borok thoka pungka borok 1.5 ta rogo bo basa sitike pa purtong phu borok thoite basa le phoi nu khanta emne abo to ango bung param borok saimiya ge borok para bom tijani saimiya sinyang do komaya ba ganga bu sikoro mu trang khana ne ango sonyo ka khai ka lo borong ta kaisa ko ma hai nugu chong khang ke ba contact number ri rayo jago jes ka pano ano call khai jong am ha ja bike le busuk balo kapai men bike balung mani gang ke boso kaisa ka song pai mani ka je bike kamana bini kami ke boga bike ke mon pa ke Gulok Thakur khutuk khunja gota sinabo ka boni te thana rogo missing gairi ro khara khlai ke jaranya bu khang ke edisi khumlo bu bari kha duite jaga ro khasu ka thana ro ke tam nei kok phirok borong ke najung nai mana no ni chata najung no ni jota jagan message ra kan chajong sing duitin thangka barbar thangai singmani borok misindari khai puno amtin sawa manai nor maya to ya ni chata ro ke bor mas naju di hangka ka bahai unjang ta naju di kisah nai bike ke tam bike bo ba kala kesak bike kisah kosom mix unjak bike tama bike NX bike 200 number apa sih